anniversary di 30 tahun 14 Februari pas hari Valentine Day. Kita memilih harinya Valentine Day di hari ini. Gurih-gurihnya apa sih? Kayak apa sih? Kalau yang gurih-gurihnya itu kan tahu tidak? Tahu bulat ya? Kayak gurih-gurihnya ini. Habis. Jangan menggeraknya. Hari ini kita makan steak di Abuba di Grand Lake City.